Gel kong muh cila pa, ka sin lai gu bang zen cia, ka mailam kalsuan zia ding. Nang kong muh ciang ken mu in, nopna dana thuak khawm ding. Deih pen ci bang nang kong teel, sianmang itna nang sung pan a thuk zawn mu nuam lai ing. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing. Ka ngai pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Nong lel tong na mawk hunte ka bil kha mang maw e. Liapa la mi zel lai pan ang koi ding ci bang nong te. Sianmang lam bang pak khawm ding, khut kilen ma ciang suan ni. A tawntung ka lunggulh le ka thumna gah nang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing. Ka ngai pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let det ding. Ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing. Ka ngai pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Hong khawl den ing. Zang khuataw lampi cim hi ei. Simzang khuataw lam cim hi ei. Sawmno mawkai nga kipai hi ei. Wow. Ya, lampi bei ei. Cim a kipai suk hi ei. Wei, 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 wei. Wow. Woo. A ni tampi kikhen lai maw? Lampi Simzang khuataw Ngundiak tengah. Sangka, amau zong sangka lut lo. A mat a zai in khat zai leng. Hi lai sang ziasak teng na sia zaw lai e, hi bang suang hin. Hi zong suang hin, fa dawm lai ziasak bang nen, bebek hin maw. Kul ziazia le. Ong pai sawm. Na sia lei. Amah bel lau vet lo. Hei, hei, hei. Mawtaw halte muanhuai mahmah sei lai lele. Muanhuai, a muanhuai mana zong ko bang e. Ngatan dek hi hi tak. Kamseina a deih tatan uh, a seina sangin ah amaute zahtakna lianpen pi tawh a sam hi hang. Amaute le a zan Kha Siangtho i khut-etna tawh mawk hi a tawm hi le. Ahi le, a masa benin lungdam huai sa tek hang maw? Tuni hih lai om teng a heh a hong pai kuamah om loin hong lamen hi. A lungdam huai sawsawnna ah a i lungdam huai pen hiam cih leh tulai hun sia maw tawh kumpi sia van hong uk suk a, kim le pam ngal le sa a vetan hong uk lai. Tu tak ciang i ut pan zong Kawl lam pai sei lo, khuapi sungah van zong ut ban lei sei lo. Lei-in paisuah susun hi leng ngalkapten a sa sum kham zo lo a, i sum puak hong la liauliau sei cih bang. Tute sung pan suak taktakin Topa Pasian thupha hong pia. Ei tengin hih lai bang tua ki-it kingaihna zingvai i neih sei pen a lungdam mahmah ingin hong lamen ka hi hi. Kei pen hih lai khuate zong seh kong nei uh a, bang hiam cih leh kisawltak mel lo cih bang hi in ah, khualzin gamvakna hong ahi zong kisawltak ngei mel lo, biakna lam hong ahi zong, pawi sung hong ahi zong kimuitak mel lo cih bang hong in ah, kei dingin ah kei hong sei nuam bel om tentan sam uh tawh ci. Kei nong seiseihna mun ka u Sang Khen Kap u ni ngei tu Zangtui ten tu sei ngei ngen um maw ngen a nau kei ka hi a. Tu ka u Sang Khen Kap om hi peuhmah le bel hih lai-ah kamsoi ing kei kilamen lo si zong kilawm lo si a, hiam hiam cih leh kei sang ka u upa zaw ahih manin amah kamsoi siam zong le thu a hoih na lo khil tuah neunau in hau mahmah zel ngei ciang ci-in ah lametna tawh kei hih lai dingin ah kilamen lo hi. Ahi hangin ah leitung a mihing i buangin, mihing i pian buangin ki-it kingaih kul a maw taw, zi neih kul a, ta neih kul a, ei fuak ahi uh a, tu lai tu ma. Pathian ta. A pi nau hi na, pa khat tawh bel kei uh. Innkuan khat hi le, amah tawh innkuan khat lo ci le lo thei tuan lo maw. Beh khat hi na, pa khat tawh, amah USA om hi na. Pathian i hong suante kicing in ah zaklapsa ing. Mopawi lakah zong, kamsoi pasal lam panin ah kicingte dingin ah lamen masa ing. Tuni in ah maisa in ah hih bangin ah hun nuam hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah maisa in ah lungdamna ko masa hang. Tuni in tua i zaksa om mah bangin ah kammal sum mahmah, mo kipi mo kipui lakah zong ka zak nop pen kammal keima mimal in zong za in, tuni in ah kammal sum pen za kha ka hih manin ah thupi sa ing. Tuate lakah tuni in a maisa in ah kong soi nop in ah sawmno le donkok tungtang ah hong tum taktak hi ung, hong sawm taktak hi ung. Sihna in hong khen loh buang tuni in hong tulpih ung hi ung cih kammal pen sum cihtakin a sum in, zaknop cihtakin a zaknop. Tua pen kei uh numei lam panin ah ka lungmuanna pen uh hi, ci-in ah hong pulak masa nuam ing. Tua ahih manin ah a dang tampi soi ing, kei bang a sei nawn lo ing. Tua tawh kicing sa ing, nong kammal zate uh thupi hong sa ing, hong muang paih lian ung cih, hong soi nuam ing ei. In i ngeinate sungah, i ngeina, Zo ngeina kicite sungah zong kei zong tel khin tuan hong in, a zangtui ngeina ci-in ah na om in, a zangtui ka cih ciangin ah hih lai le Pamkhua, Sakkhua ci-in ah keu Langza Pangsak tawh bel khuamin zong kilo lo a, innkuan khat sian a kinungta ahih manin ah Pamkhuate zong tawmkhat a kilamdang om in, Sakkhuate zong tawmkhat kilamdang om hi manin ah tu laitak ah zong nang uh ngeina tawh zong a kilamdang tampi om in hi. Ahi zongin ah tuni in nangmau cih bangbang hong kizo ung ci-in ah i sa paizia ahi zong, i hun paizia ahi zong, i zat lai hi, i letsong paizia ahi zong, i man nauta paizia ahi zongin ah hong zui dipdep na hi. leh. Ai le. Ai na a pian nuam hi a ngei. A zom ah Min Man. Hi na Min zong pianna pi, nu lamah pi, ahi pi, Pi Man, Pi Zing Khua Man. Hi na, Upa Man Sang maw. Tua ciangin ah an siang puak man, hi na a u Man Boih, Hoihpi nu, hi na an siang puak man hong sansak leh. Tua ciangin ah Ang Khen Man, na a nau, a Boih, hi na hong sansak leh. Nu Man ahih leh, inte phang hi manin ah, si koih lel tawng in. Lungdam ngei le, tuni-in ah a beisa hun tampite sungah sih le nat, situi naptui luang in ah lungleng khuangai i om hun tampi hi ta mah ta se leh, tuni-in ah lungdam maitai ni Topa'n hun pha hong pia in ah, khual tuam tek pan zing vai om hi ta mah ta se leh, a sim a zo panin ah Topa'n hih lai-ah Sawmnote nupa i mopawi ah hong ngawm tuah ahih manin ah angtan le lungdam huai sa mahmah ing cih hong pulak masa nuam ing. In ah hihte sungah tawmno cilik khat hong nungkik pak in ahih leh, a beisa hunte sungah ka pa dai in ah na vak pak lecin hoih hi vaw a om ung ci in ah, ai a vak na om hiam ka cih leh, Zangtui lam na pai lecin hoih hi vaw ci. A thu dan soi ciangah kua hiam, kua khiang hiam, ci-a ka dot hamtang sese leh, Sia Do te lak hi vaw ci. Aw, kizo hi ngei, pai nuam mah ngei. Zia lai bang kua lu ting pen puk mahmah ka hih manin ah paipai tung ei, innkuan zing vai hawm si ngai ei ci-in ah. Ka tha ngah mahmah in ah, nidang in ah, hih lai panin ah, Sia Mung in ah, ka pa dai pen amah makaih hong suak hi. In ah, amau nih i kimakaihna tungtawnin naute hong zong suak in ah, angtang mahmah ing. Zum ah na sem in ah, Sia Mung tawh kisuah in ah, a cin lohna tampi om ka pa dai pen. Ahi zongin ah Siapa in ah, na hum in ah mibilpi in suahsak in, amah i makaihna tungtawnin ah tun naute in hong kizom hel uh ahih manin ah, hih kimakaihna, itna i kimakaihna in ah muibun in ah, tu in ah a ngah lo hi hang cih pen keu angtang mahmah ung cih hong pulak nuam ing. Hihte sungah en ci-in ah ka tha ngah mahmah leleu khat a tum sei pen hong zang to zalzal tung in ah, kei bel thu sawi sau nuam pawl maw. In ah, kei ka min ahih leh Langkhat Suang Mung hi in ah, tu laitak keu innkuan sungah Nobel si a kisam bel a kamtam bel ka hih ciang suk tai to tai suak hi ngei kei. In, hihte sungah en ci-in ah, innte panin ah nong pulaknate uh lungdam le angtang mahmah ung. I paizia kibang lo in ah, khua khat le khua khat, i mel puakzia kibang lo, i ngaihsut i kalsuanzia kibang lo, a kibang lo teng mah Topa'n hong ngawm khawm in ah a hoih pen ni hong zangsak hi. Tua ahih manin ah, hih lai-ah ka tha ngah mahmah pen, Nu Man pen zan lut na ci uh pen tha ngah mahmah ngei. Ahi zong keu tua tung pen hong sun lut hi maw. In ah ahi hang a tha ngah ka hiam cih leh, hihte sungah a tamzaw in ah i soi dan a dang tampi om in ah, nang uh zat pen khuaveng teng in zatpih leh ut ing. Sun lut sang pen zan lut tamzaw hi ni. In ah, hihte sungah Topa'n thupha hong pia in ah, Cing le Cingo le kong kua bangbang lungkim takin nong sanna tungtawn uh panin ah, angtang le lungdam mahmah ka hih manun ah, keu zong lungdamna kong lahsehna ciang uh, ahi ciang om hiam, koi cing hiam ci-in ah, ngel in ah, ngaihsun in ah, a cing zaw a zai zaw ka deih uh hangin ah, cing zo tuan lo, zai zo tuan lo. Hi ta mah ta se leh tuni-in ah, Siamah Don Kok it in ngai in ah kong va pai tak uh teh, nang un ah hong nial het lo, hong nial het lo in a beisa hunte panin ah itna kammalte hong zangkhia in ah, phaltakin ah nong na piakna tungtawn panin ah lungdam le angtang kisa ka hih manun ah, tua en ci-in ah i pulak ahi, zan lut ahi het lo in ah, sun lutna, nu le pa tungah lungdam lahna in ah, Siamah Don Kok melmuhna noptuamna cing hiam, puanza no nih hong puak tung in ah thu hong sangsak le uh cin maw. Nu le pa ten sang ding in dan hi. Ina, tua i ciah kong pulak hi, keimah i kamtang maw. Ina hi pen nu le pa i, nu le pa tungah lungdam ka kohna bildel vetsung hi ci. Tu pen kong pulak nuam ing. Ina nu in, pa ina hong it ina, hong koih ina, a picin takteh in cina, hong kipulaksa om mah bang ina, mu ak lak bang ina hong laksak ziau ka hih man un ah eite sungah nu le pa in ah kong itna lah le na hong om lo ahih manin ah cing le cing lo le ci-in ah nu le pa hong bilbel in ah, zinpa letsong kong puak uh hi ci, hong pulak nuam ing. In hihte sungah, sanggamte u le nau teng tungah zong tuni ciangin ah, nasem poh zingvai hawmpih, inn kim inn paam nu le pate tungah zong lungdam kong kohna kong nei nuam uh a, hihte sungah a cing ngo zong a cing banga nong san ung in ah kong ngen masa nuam ing. Inntek ah nu le pa in ah nik teng khat le puan teng khat nu le pa ung in ah tu hong ngel ung in ah nu le pa nong sansak nang uh ci, Siamah Don Koki tel ci tawng e. A zomah Reverend Cin Sian Mung te nupa. A zomah Pa Piang Lam Cin te nupa. A zomah Pa Zam Suan Khup te nupa. A zomah Pa Kap Lam Thang te nupa. Pa Sian Khan Khup. Tang Pau Kim Thang. Cina kipulakte sung panin ah hei le lam zing zong pen hi. Nu Ning Lun Cing. Ning Don Cing maw. Ning Luan Cing, Ning Luan Cing. Nu Man Ngaih Lun. Nu Dim Sian Man. A kimeisiat kawm le a mel kilap kawm hi pah hiam aw. Nu Ning Lam Ciang. Ina maban zong ina pate lam pan ina, Pa Sang Ngam Ting maw. Ina Pa Khup Khua Pau te nupa. Pa Khup Za Cin. Pa Thang Lian Pau. Ni Ning Do Cing. Nu Ning Don Cing maw. Ning Don Cing. Nu Nang Sian Cing. Nu Sanggam lam panin ah Pu Vial Suan Pau. Pu Lian Ngai Thang. Nu Khual Do Cing. Nu Cin Ngaih Cing. Nu Dim Ngaih Bung. Nu Sian Za Man. Ina, cing le cingo le a cing banga nong san ung. Hihte sungah nasem poh, keu lam panin ah ci tawng in ah, picingsa a piang het lo a, nasem khop nu le pa kawmkal ah pite nute, u le nau sanggam teng in ah hong zehcihsak na hih manin ah cihna, lungdam lahna hi cih, tua bang teng hong pulak hong. Tuban zom in ah, hun lek le hun sia, hun hoih lo tampite kawmkal sung panin ah tuni in ah a zaw deuh in nisate hunte hong paikhia in ah, i mai-ah haksapi in ah, hong omsak, hong dingsak, upate, siate zong lungdam kohna, inntek monu le mopa in ah, itna lahna ci in ah laisap nguang hiam nguang lo hiam ci hong in ah lai hong pia bialbual in. Tute sung panin ah, nong sangsakna ngu Reverend Kham Khan Dal. Chairman Pa Pau. Pa Thang Zang U. Siapi Vial Khan Pau. Vial Khen Pau maw. Pau vive ciang a, Pa Pau khai ngei. Siapa, tuni a sermon neihsak Sia Dai Pau maw. Ko Pau suak e. Biakna ka mai le sia, i tuna, ko Pau suak maw, ni nu ko kibang linlian. Ina lungdam mahmah ung ci, tua bang dan ina pulak ing tute, i khua sung ina thukhun ahi zong, ei kimainamna ahi zong ina, mualkhup man ci, kipulak tangtang se ina, khangnote ina, keu tuzah hi, tuzah hi cih ciangtan tampite om sung pan ina, tuni ina hei, hih lai-ah Zangtui khua khangnote ina, Siamah Don Koki mualkhup man tawh kisai ina, teng nih hong pulakna tungtawn ina, mualkhup man khangno lam pan ina nong sang na ina, nong sang ung. Na sem ko, i zat dan i paizia kibang lo i ci pial ahi zong ina, ahi bang ina kisang ina, a cing lote a cing mah bang ina kisang ina, inntek ah pa tawh ka kiho mah bang ina, na sem ko kiseisiam ni khang, i haksatna, i nuntak lahnate i kisihsa hi. Na sem ko a cing lote kisang siam hi hang ci ina, kipulakna tungtawn ina, tuni ina nu le pate ina, khuasung tuisung ah u le nau sanggam nu le pate in na hunte uh hong piakhia ina, keu teng ina, hih lai-ah Sawmno le Siamah Don Kokte mopawi ah hunte hong pia in, hong tuamlawm ina, vang hong pia ina, nong painate uh hang ina, keute lam pan ina lungdam le angtang mahmah ung. Ahi bang a le, a hei le khuapi dan khat hi buang a, koici bang luailuai a le zong kong ci khang hi uh ci. Ahi seizah hanciam tak ina, kong pai sawm kawmkal sungte uh pan ina, ka khua uah zong tuni mah mansuai mah om citciat lian ina, melseih nai huai vive hi ina, hih lam hong pai ing le inn ah a om in kikhen cih dan ina, ka hun uh hong khen ka hih man un ah, khuapi khat pan mopui ah hong pai ing in, a koici bang lunglung sung a le ci ina, nong hawmsawhna uh zong om hang ina upmawh ing. Nong et uh ciang ina zong, ahi bang a le a mel hoih teng hong pai lo a nong cihna mual zong ci lo maw tawh. A mel hoih teng pen inn lam a koih a, keu a kilawm lo zaw deuh teng pai zaw hi uh. Ahi man ina, en cina thusapa pulakna om zui ina, a sia teng hong pai ka hih man, a sia teng tung pan ina, a hoih a nong laksak uh le nangmau mit hi lel hi ci. Tua lam a pai leh vai. Sanggam pasal, Ong Kap Lam, pawl a om, Tahan a om maw? Tu le Ong Sian Khup, Khup No, Malaysia om maw? Tute tu panin ah lungdamna moken sakna bengbeh behsakna i sak a maw? Hih laitak sana kipiak theihna lem lo pak tawh ei. Ina, a zom a paito le tawng ina, a sanggamnu ahi Luntom le Manboih le Ciangpi tung panin ah, Ciangpi tu laitak ina Luntom khua om ina, Manboih zong Zangtui khua mah om lai ina, Ciangpi Kawl ah Tahan a om ina, tute ama sanggamte tung panin ah bengbeh khat behsakna hun khat a pia le tawng ei. Pan hih lai mun pi pan hi ta leh, tate sanggamte tung pan hi ta leh, letsong le moken tua teng tawna, ina a zom a, kote nuntaknate ka lungawi uh ciang ina, lungdamna tampi tak om ina, tuni ina nisa, nisa mu bei dom lo ka lena tampi tak zong hong tung nei na, hong pia nei na ina, tuni ina hong pai lungngaih ciang ina, a tutuam pan, Langzang pan hi zong, Pakzak pan hi zong, Kawl pan hi zong, Tedim pan hi zong, a tutuam na, tua sung vai tampi teng tawh mistri long kawm hong pai zong na om uh a, tute dom lo ina, vanlena tampi tak nong tawi uh a, simham lo zah dong ina, van tampi tak, hi tak a, sayen tampi mah kinei ahi ina, ka unte kam pan ina, lungdam tampi. Sei lo, sei lo, ngen lo, sei lo cih bang ina, hong om hi mana, hite, a banban in sim thung hing. Om lai pak hi a. Tunin, ya, naute, amau, a vekin ah khin khin tong ka ci ven, kei zong ka ukap mah bangin ka omna pan ding nuam zel kei ciang ang tuh veve khin si tuh si maw. Tunin bel a zia hun lai a nidang a Lai Siangtho sungah mah bang ni awn a khawl lai in cih sei le bel khawlsak nuam lai ang. Hih bang thu soina nazi pai sungah man cih pen hawmsak mahmah kei ve, kicing man lo hi. Ahi zongin ah mun le mual kibang pak lo ahih manin ah i hunte tawi khat i soi nop ci kal nga hong a mek sawk suk pen na mahmah hi. Hi ta mah le, thu tawm nung kik pak leng. Vei khat a lawmta uh a Tedim ban to in ah, oi, mu small le. Tu le ka naupangte tua kong paipih sung nu mah na dan na na sei lo hi ve na. Ka khen sik lakin ah. Sawm maw ti. Sawm no kiang ah, no hi bang kulai pan kisei sa sam ni ua. Cin. A dan nu mah in ah. Tentan paina pan hi pu ci. Pu ci pai lian hai ciang a, tua a mat sang sa si maw. Tentan paina pan kisei ni uh le. Na mu. Na ong tua uh va na pai sung lo maw. Tua i ciang a, tu tem ka soi khit ciang, ciamteh uh nang. Ciamteh mahmah vo, na hong tawi pen van a pa hi. I cih mah bangin ah kitenna sung panin ah, kingaihna sung panin ah, tute i kingaihna, tate kingaihna pen a lungkim huai le a lungdam huai kong soi nopna hi. Tu banah sanggam u le nau kuamah teksel pon kei uh kong nget uh lungkim taka nong piak khit zawh ciangin ah, inntekpa zong a lulu ngang mah zong, a hiang a meng fa hing ven, van le na khi uh ta, khi awh tau buh dong ciang tawh hih banga itnate laka nong piak nong hot uh ciangin ah kei uh hampha ung, ka lungdam hi. Inntekpa bel, ya, pa pawl ta, ka kisol uh te pawl hong e, kam tangtang taktak a zong kiho, kikhal le hi na. Zawh nang bek ka kikhal uh hang, tuni in itna tawh kong lel ung ei, kong lel uh hang hampha ung ei, cih lungdam kong ko ung ei. Kuamah tek sem pon u le nau, khua la tua la om, pu le ta, pi le pu, kuamah sem pon nong itnate uh kei zong a khansa ka hih manun ah lungdam mahmah ung, tuahpha mahmah ung. Na picinna uh le na zahtak huaina uh ong mu tel ung, ka lungdam hi cih lungdam thu ong ko ing. Tu khit zawh ciangin kei uh zong ka lung uh dam a, ong tuai uh Topa hi cih mah bang zing ciang Topa ong nelsakna tawh kizui in ah nganno khat mah, ni no ni ciang, nganno khat mah tawh molopna nei ngom ka hih manun, hih lai-ah kong muh teng uh le kong muh loh teng uh, i huai i meng, i suan i huai i tuite kuamah kikhet lo in ah, sai ciang pai kim nang uh ong ngen ung. Nang uh zong tate omna, tute omna, sanggamte omna, ai bang limlung hiam ci-in ah zong nong etsak, nong muhsak ung zong na vekpi un ah itna tawh ong sam ung cih zong kilaisak sawn hang. Cih mah bangin tun lungdam ko tong kilen ka soi in tampi om in ah, ken tangthu teng soi le ung zong, ni khat val hai in ahi teh hangin ah, khua mualpua zing vai hawm deuh hi manin ah, a kai tawp suakin kong soi in tampipi nusia in ah a khawlbawl i tong nungak tangval lai-a kong soi nop tampi om hi men cia lai kisak a, ka laitui pen le tuizan a tam zong khuamo tong cia khawng bang te khat in ah khawng bang te khat Sa in ah, a zaw deuh in ah, hei lei pan a hong pai Siampo, lawm in ah, meisitna hong nei lo leu ci a, meisitna leu. Tua, ciang nei lo ci. Kingua i min dong kisei lo, mata. Tampi tak kisei lo, in ah, nangmah i lemsak dan maw, pai teng zong kisei lo, in ah, meisitna nei lo ci, ci la ta, na tawh ngen masa ngei. Kei lu bel, tani ta ka kikupna uah, kam soi ding khen dimdiam maw. Tua manin ah, an ciang ka pau na zong lungdam ko upi a man, hong soi lai hi cih hong phawksak masa nuam ing ei. Na lungdam ko tawh kisai ken hong soi zo kong in ah, a vekpi tu kua lungdam ci zo kong in, pai sem ko kong ah lungdam hang in ah. Tuni in, laitak, ka lote in Sama khua sungah nong soisa uh le nong pulaksa kammalte uh tungtawn in ah, lungkim huai kammal tampi takte, in cin a kong soisa mah bangin ah vei khat kong soi kik nop ah, kammal sum, kammal kilawm pen tuni a za a ka zak om het lo hi. Tua ahih manin ah lungkim mung cih maisa nang soi kik nuam ing. Tua tak ciangin ah, nong ken uh pan le nate mataw hi. Kei zu kong pulak sim loh, letsong tampi takte, blanket te a kipan, letsong miten puansilh, innkuan kimin nong ngotte uh zong lungdam cih takin ah lungdam cih hong pulak ung. Tua lak panin ah, innteek pan a kong buaksak uh zong ahi mah om lo in ah, tua in cin ah kisial mah bangin ah Melsiau le naute in ah hong bek bawm in ah hong tuam, ei singmawl langkhatte pau le hong tuam lawm ta, hong pahtawinate hang in ah buak ing a nei hi cih cih hong phawksak nuam ing. Tua ciangin ah inntek panin ah vokno khat mata tu zong inn a tun uh ciangin ah, hih bang ei ci a na lah ciangin ah tu vokno khat zong hong puasak hi ung cih, tu sim loh zong a dang tampi tak hong phawksak ung om loin, a letsong i cih zong, zinpak i cih zong a sei lo i hi loin, ahi zongin ah i sei hangin ah sei lo a kineih mai hi ung. Kicing lote a sem pawh a kicing zaw a, nong sanna ung in ah zong hong thum nuam ing ei. Tua zawh ciangin ah tuni in ah nasem a ngim a tawlte tungah zong inntek min tawh lungdam. Lungdam ei, kei bang ka soi sawm bek lo, a hang hiam cih leh ka soi sawm a hang den lungdam ei, nei zong kam sei den. Kum tam ciang sei kha leng, sak mah sei teng a, ei la, ei la, inntek sa pa dong a sei ti. Ina, lungdam kohna bek inntek pan a sei na ti na, kei ci sei ta a khin hi nei ti. Khat na ni te na, te sung thuk liang den. Ka u in, kong sei te na, October sa ni 7 ni maw pawi kong pi. Keng se kong sa te na. Tu le a numei pasal an te kua te hiam ti le Padai te hi ti te Padai bel. Thei pia thei ko ZBCM sungah om hi na. Bia ina se khat pi na ma bel. Midik ma hi na. A Padai om pai lian le ut lai thei le. Munu mama. Ngai ngai te ma hi na. O Padai ta te hi le. Lungdam ei, eimah tawh kizom hi, hi manin ah, i tanu mi lakah nasem lo si lo, a mo zong lim takpi a, tute tate, mote koi siamte, um koi mana tina, tampi a na muanna lianpi khat ni ding tina, ang sa sing na ding. A nihna ah, ka sem na ah, Sei, ni a sei khat bang mah. A sam le lak mai sem ta na, om sei sa bang in na. Lungdam in na. Oi tu tong ai sak tiang in na. Kei dong pai si pak sawm lo hi dong pai kei kai dong pai pai te. Ahi tiang ti na pai ngom mah in na. Ahi dong dong na tu dong tau. Ka om kawm kal ah, ka zi i sanggam ni ta hong sih tiang pai lo sih lo ti nung nipi sun nia ka tawin tua teng kituak tawin a, ko lam pan zong India min hong bawh hang del ka van piak ta uh zong ko vaihawm lo le na ta te ni pan pan lo pe li hong sak to hi na ka van piak uh zong hawm suah in a tuni le kam soi ngam sawm lo a hiam ti le Tate inn lak pai ing ti buang na hong limci pese la hing lai ti kawm kal ah naupangte na a limci lo hong sak ciang in ah ka nupa ua mai ngan lo le nuam kisa lo tu ciang ah ka nuam soi ngam sawm lo hi mai. Ka soi ngam maw mai ngan lo hi na. I mama i ngaih mama i tai hang in ah om nang man ah mai ngan lang in ah i song khawk lo ci zong, tawm ah a soi nong suak ing. Tua ciang in ah Topa in ah innte soi sa bang in ah lungdam ko ram pe pa, pa do a pin in ah pa do innte pa man pa. Lungdam kong ni hen in ah kei lam pan bel soi tawng teng tam mama in ah innkuan vai zong soi tawng teng ne ne sung kai in ah tawm te ko kini se dang ye le lungdam a tawm kifak kong maw tawm. Ka unau bel numei nga le pasal li fan kua fan a. Tua ken a dam bai kei le ka lo ka hi na. A tua tung zong bel na ko sum te na. Numei khat bek dam lai. Pasal nih le numei khat dam lai dang ten sikin. Ina, kua sung pan ina, pasal nih le numei khat dam lai. Ina, a khanto bek lo le, a kamsia, suak ina, ahi lo. Topa in tuni a, Pa Do zong 20 a, Leng Keu 20 a, Kim Don tu bang a, mopawi sungah, ka unau a, unau thum bang a ta 20 kim khat pen kom seuh zong. Topa in a damna hong pia, ka pupa te bel khan sau tak mel in a kum 50, ka pa te bang kum 50, ka nu te kum 60, ma hong sia ve hi na. Ei unau sum a om laite Topa in ah hinsauna khansauna hong pia mah suak in ah Topa tungah lungdam a, ka tate tungah zong a i sei ka hiam cih leh kei ka pate ka nute ka naupang lai sihsan a, nu le pa in ah thupha khat hong bawl uh pi in ah tu in ah uh na pate uh tua teng kum 20 teng ka dong uh pen no tate ka pha hi uh ti ti. Ka pha ti la an tu in ah tate in hong le in ah Pai si na uh hang in ah ko lam pan ah lungkim ciang uh sa so na ai nei do in ah tuni a, makte le tate in ah hong kamsik teng pen lungnun tak a an puak hong hi tua ci hong sin nuam in ah a du in ah kei sui tang teng lungnuam puakna hong thang hen ah kei ka lungnuam tua teng kei tua ngei lungnuam ei. Kong soi pak sawn in in tel lo in ah ken bel kamsoi ka kisai in ah, pa le ka panu amau lemsat dan in ah ding lel heh ka ci hi thiat hi in. Kuman na zong khutna a nunglam a la hi in ah kong din sawm hel lo hi veng. Vai teng Topa tungah i apna dungzui in ah Topa i kuai tui ah haksatna buainate thuak a khial hi mah ta se le hang. Kong len kong ngaihna tampi kawmkal panin ah a ni lian in ah ngel, ei ngelna bang le a ni lian ut hang ahi hang. Ei ngelna ni bang lian in ah i zat theih loh hangin ah tuni sun in ah hih bangin ah hun pha i ngah theih manin a masa in ah kong tonpih i biak Topa Pasian min phat masa hang. A zaw deuh in ah sawmnote lam pan, hei nei sanggamte lam pan ah zong ka lungdam phadiak pen itna mah bulphuh tentan hih zah khat un vai pen dahna vai teng hi teng i tuak toh takteh amau lam pan ah tuni hi sei le ut ve ung aw cih bangte om het loin no lam pan hi teng thuak toh i hih tak ciangin ah ai ni lem pen hiam cih tawh ei lam pan an hong ngai hi thiat in ah, a hoih pen le a lem pen ing in ah hong ti khan man un ah zong nakpi takin ah innkuan buppi le khua le tui buppi tangin ah lungdam thu hong pulak thupha nuam ung cih zong hong pulak nuam ing. Ngen tua sung tengin ah tutna khawlna a zaw deuh in ah ei khuate zaw deuh khuaveng khuapa mateng tawh i tut i khawl pen a ni 10 sial bang zong hong khengto valval ta in i khutna bel i tawkham sei mahmah tawh in situi naptui tawh i kalsuang to hi in. Hihte kawmkal sungah tuni sun bang zong i maban zong, i kihehna ping maban zong inn nih bang a kinei lai suak in hih teng kawmkal ah tutna khawlna cimtak king ci het lo in ah khua le tui sungah a kuamah tek in ah hih lai munah na mel uh kong muh kim manin tha pia in ah nih nam thum kingawm khawm in ah nong tutpih man un ah nakpi takin ah zong pai mimal khat kim tungah lungdam thu innkuan buppi a i tangin ah zong hong pulak nuam ing. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu bek tham lo in ah pawlpi thum sung panin ah inntek tavuan hong laksak deuh hi. Emmanuel pawlpi upa makaite siate le department kimte a kipan le ZTBC pan hi ta le sanggam AG pawlpi pan hi ta le upa makai sia siamahte ahi thei teng seping bawling maban tampi om kawmkal panin ah, maban a kipelhsolh tam ahih takteh ci-in ah a kuamah tek in ah i lo lam maw, i lu muhzi lam maw, a dang maw cih hong pialsan het lo a, neih le lam, cisum bawngnawi van le nate le na tha na ngalte uh sit het lo takin ah, pawlpi kim panin ah nong kipiakkhiatnate uh ka muh toh ciangin ah zong, ka lung uh nak dam mahmah in ka lungdam ciang uh cih lo keuhte in piak kik theih ahih mah nei lo ka hih manun i neih i up i muan i biak Topa Pasian in ah nong kipiakkhiatna teng sempo uh a zahtakpihna thukikna thupha hong pia kim tek ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. Pulak ing bel lungdamna soi ing ci lehang a tam mahmah hi. Ahi zongin ah in cinna ka pano i hong pulak mah bangin pan vet hi lehang tam lei ding ahih manin, bangbang hi leh hong puan lam sawmnote lam pan, hei lei lam pan, u le nau, melte u le nau kuamah tek hi ta leu cin, khuapi tuipi sungah om nu le pa u le nau kuamah tek le a zaw deuh in ah khuaveng khuapam, pamkhua pan le sakkhua pan in ah tu le ta, pi le pu hong pai teng tungah nakpi takin ah ken kawm in ah lungdam hi ung ci tua teng hong pulak suak ing ei, lungdam ei. Zong ZYA sung pan hi zongin ah kimtak mah in nong pai thei uh a, tampi takin ah lungdam thu kong ko hi. Langzang pan hi ta leh khuaveng khuapam, Tedim Kawl pan hi zongin ah kimtak mah in i om a, tampi takin tha ngah ung a, ko zong na tampi van le na tampi tak ka ngah uh a, a nambat in khat pan i sin toh tiangin ah malza le malsawm le malsum bang ngah ka hih manin ah hih ka lungdamnate uh, padaite lam panin ah zahtakna lianpi tawh sang a nong lak theihna un ah ngen ing ei. Tampi takin ah lungdam hang ei le, kamsoi zong siam o hangin ah thu lungdam kong ci hi zong, kei bang tak bel hih bang hawng ah ka vei khat dinna hawng hi taw in ah, ahi zong kithei lo in ah, ei nuntak ziate kithei siamsa vive, khialhnate kimaisaksa kipai i hih manin ah tampi takin ah seih lohna phawk lo om leh zong hong sang siam in ah, kaite zong khialhna khak zong om sei hi hi, hui bang hunte a lai pen khialhna khak om sin ah, tel lo phawk lo khak aw sei kei le tawh pen nong hi tawh maw cia nong sang siam ing zong ngen ing. Hi in ah hong pai mi sempo biak Pasian thupha pia kim tek ta hen. I kong seng tua teng tawh ei. Soi ing om mah bang khen nei het lo in ah hong sei ta uh, pasal lam panin ah. Ka khuapihte uh khat nupi tun teek ta in ah, Kawl lamah pasal nei in ah, pasal pen a kampau sei mahmah khat hi in ah, a zi in ah a pasal sei loh kal in a khet a phoih mahmah khat leisak dan hi. Nguahzu ahih manin ah a lawmte tawh a ciammui khop uh, a tai khop teh a khedap nusia kha. A zi mawhsiat, hih khedap pen nauhciah khedap ci-in ah a khedap nusia, amah tai dan in ah, ei pen kimeisiatna pen a nauhciah hi nai lo maw, hun om lai. Tua ciangin ah, keu hei lei panin ah hong pai zaw deuhte sung panin ah a bulpi zaw deuh ci tawng in ah, tuni a i mopa, i nu le pa hi Pa Dai Khan Cin le Nu Niang Ngaih Vum hi in ah, Pa Dai Khan Cin hong pai sei lo in ah, Nu Niang Ngaih Vum, a Siamah Don Kawki teek nu hong dingsak pak o le. Lungdam ei. In ah amah pen i innteekpi nu hong suak ei. In ah te a zom ah i mopa Sawmno maw, dingsak deuh le, Kap Sawm Sang maw. In ah Topa thupha tawh mak cingtak mahmah khat a nei hi uh cihcih. A tun zong sang in ah, a pong zong hong zai in ah, min zong na hau mahmah hi maw. Amah pen ciamnuih lam zong uk in ah, ciamnuihna lamten Runi ci-in ah min khat na na phuah in ah, khangno lam a kisuahpih a lawm le ngual in Sia Pum ci-in ah sap uh. In ah min sum a nei hong suak hi. In ah tuni in ah i mopa pen amah i kalsuan zia, amah i om zia, mi mai-ah zong ding ngei mel lo le, na dam uh hiam, ahih ciang a koici nei uh a cih pen mi pen amah hong hosei vangvang lo hi. In ah amah zat dan hong it lo ngai lo hi lo in ah, mi lakah a hing bangin ah kaita lo ci mai tawh maw. In ah pil mahmah, siam mahmah ahi zongin ah, nasem poh u le nau sungah pau zangzang ngam lo hi cih, hei lei khua inn sung panin ah zangtui mak ing in bel a zon ham lo pawl ing hi. Tua ahih manin ah Topa in ah a nupa uh in ah nupa kim suaksak nang le Pa Dai Khan Cin tawh a sanggam lai om suak lian ahi. Sesih panin ah vengtung pan suak vem hong pai amau unau pasal nih sung pan Pa Cin Sian Lian hong dinsak pak uh le. Ina ka pa hong pai seh lo hangin ah mah sanggam pa hong kihel sei suak te. Ka nu lam panin ah Nu Sang Ngam Ting, Nu Niang Ngaih Vum i Sang Ngam Ting hong dinsak pak vo le, numei nih le pasal nih hong kihel zo in. Lungdam ei. Ka veilam ah pen Pu Ngin Do Cin, Pa Cin kici in ah, ka taklam ah pen Pu Thang Khua Pau hi in ah, amah Tedim ah om maw. In tute a lai-ah i nu pen Nu Nuam Sian Sa-ek ah om in ah, tu ciangin ah ka nu lian nu zong hong pai hi ven, hong om siau in ah, deuh ting amau padaite bangkua zaw deuh sung panin ah tua bang ting dan hi in ah, tute sung panin ah tuni a kong paina uh mawtaw zat zong hi ah, Pa Do Pute maw, Pu Do Pute i mawtaw hi in ah, a nih in ah amau mawtaw mah hong zang pai hi ung ci. Tute zong hong pulak nuam ing. Tu lo bel a zangzau pan ci leng, a melsei u le nau hong tuam lawm bel ka mimal uh zong kisip mano ing in, a yang 30 le cih kim ka fa un kinei ing. In ah inn lam a ten zong nong kal ma un ah a thu khat peuh hong zasak un ci in ah, a mopawi cih ciang amau zong kingin nopna zong nei uh, ai tam maw zong zasak sei nai ung in ah, keu zong Topa thupha tawh a sungah hong tum om, a pua a om om ing in ah, 30, 40 kim mah bel hong na kuan kheh sei dan in ah kilam en ung in ah, tute sung panin ah keu ka beh uh ahih leh Sawmte beh hi in ah, kei i pa pen Sang Do Cin in ah, ka nu pen Zam Sian Ning hi in ah, ka nu hong pai sei suak in ah, ka nu hong dinsak pak dih le. Innkuan aitang in ah hong na kalsuan kheh zezang in ah, kei pen lang tuan cin ah kong pulak Langkhat Suang Mung hi in ah, tu laitak Topan tapa nih le tanu khat tawh hong pia in ah, ka zi in zong zui se, ka zi Siamah Cin Ngaih Don maw. Dinsak uh le. A tel lo zong hong sei tel. Hong sei leng tau te lo bel. In tu lo pualam a teng bel, i omna tekah na khiam guate khual dang ahi na le nen leu cin hei lei te pai hi. Lungdam mahmah hang ci. Tu laitak kei ka nasep ahih leh, ei hi kho hun siat ciangin ah kipawlna, ZYA kipawlna, Saizang Block, Tedim nitumna lam kipawlna khua 24 sungah tu laitakin ah chairman pi ka sep laitak hi cih, kei pan hun tawh kisai in ah tu bang teng dan hi in ah, khua pan hong pai sei tawm le hong tam le hong a tua teng pakdan hong suak ka hong in ah, ka padai uh amah zong hong zui nuam in ah, amah i cidamna in cin nawn lo maw. In ah, in ah meikhiang ciangah bel ngilo mahmah lai e. In ah dangah bel han nawn lo, meikhiang ngilo mahmah lai e. In ah, hong kihel nuam, hong pha nuam mahmah napi in ah, inntek ah pate tawh ka na kiho in ah, tu bang ngeungau ahih leh cin amau khuan a na kipiam e. Ka pate kiangah kidil din awl phot kong ei, Topa thupha tawh pate nih om na hi uh takteh ka ci a, ding vel lo ing in a kisawi in, kong pulak sa mah bang kisawi kha i tak ciangah kei te pawl pen dingput taka hong kidinsak leh na mangngilh vatvat thei pawl kihi in. Tumah bangin ah hong dingsak o ka ci mah a ci nuam pian hi ing in ah. In cin ah, hih tengah Mung in ah, Mung ci o tawng in kei bel nau pawl ing in ah. Zum hoi sep ci la ci tawng in ah. Tangval no ciuciau lai a i kithuahpih pawl hi in. Tun ei sang hong san zawk dengdang uh hang in ah. A nau pawl hi hang in ah. Hin meisinna pen a masa pai sang a nung lam a pai leng lemzaw cih khat amah pulak om mah bangin, ei zong a nung lam a meisinna nei leng i musuakte i pilvang deuh khak leh cih tawh maw, tua meisinna hang in ah a kisit hi hang cih kipulak nuam hang e. Hin tua tungin ah dahna sanggampa a zaw deuh in ah nau liantang nutsiatna hangin ah hi ta leh dahna tampi kithuak to in, pi le pute pawlkhat i hi vaza hong pai ding lawp mahmahte zong dahna le lawpna tawh zong hong pai to hong suak in, Ahi zong a zirena pi le pu i sanggam ka naute pawlkhat om in, ka ute zong pawlkhat om ing a, hihte sungah tua tungin ah dahna in ah om hel lo in ah, a nopna le dahna kihelte kawmkal pan Kawlzang pan in ah a zirena pi le pute le a tu le ta u le nau hong pai thei teng hehpihna tawh hong ding lim phot sin vua le. Khutbetna tawh mawksak dih uh. Tate zong e. Khai le lungdam ei le. A banban ah i meiset nawn hong mai tawng in ah, a tua tung in ah hih bang dahna ka thuak tohte in ah ka nu kiangah sangah hong hel lo in ah hun manpha hih hun sung teng lian hong khun dih ngeungau un ci-in ah ka pulak tohte amau zong sangah nu bek mah zong nusia mah ding a, tua tung in ah hih bang in ah hun bit tak in ah hih lai mun ah hun hong khen vanvan man un ah nakpi tak in ah lungdam ung cih hong pulak phapha nuam ing in. In meisetna a banban in ah pai leh nung pai leh tawng in ah Tedim pan ah U Suante nupa, U Don le U Suan zong. U Suan le. Tedim pan U Suante nupa zong pai thei i man ah, nakpi takin a lungdam hang. Pamkhua pan ah zong a nute, te le U Do Mang le U Do Mangte pata te. Nai a hehpihna tawh dinsak dih vo le, nakpi takin a lungdam hang ei. Lungdam ei. Sakhua panin ah zong ka Pu Dai Thang le Pu Bil Pau maw. Hong dinsak dih vo. Lungdam mahmah ei. In ko unau teng pen in cina kimeisetna a banbanna bel neu hangin i min i puam i kipulak lo hi zongin ah vei khat kipulak leh tawng in ah unau pasal li le numei luk maw. Pasal li le numei luk sung pan ah kei nuai lian a nu ka nau Cingno, hih tengah Cingsan nu in ah 2018 in hong nusia in ah, tu in ah a dam lai pasal li le numei nga maw. Hin hong ding sin ua le i omna tek ah i unau teng. Nga bek ding pak sei suak kung in a dangte manmawhna tuatuam nei hi tawi. Ken ko kei innkuanpih nu hi ta leh Tunpawi nu, Zampu nu, u koppih neisa teng ka zi teng uh hong ding phun lim hen uh le. Zampu nu. A min tami thum teng uh hi ei. A takin a vei khat dingsak lai tawh hun sawt i ci zongin ah pawlpi upa makai siate, a masa in ah Zangtui Emmanuel Tuiphum pawlpi pan hehpihna tawh dinsak go le khutbetna tawh mawk dih tawng ei. Lungdam ei. Leh tawng le. ZTBC panin ah om thei teng hehpihna tawh dinsak go le. Lungdam ei. GLG panin ah om thei teng. Kician mahmah ei. Tu-in ah, ZYA panin ah om thei teng. Zia inn pua a om teng a tamzaw cetvuai ahi ziau hi. Tam ve tua i ciah ding lo. Na nute unau lai zong om thei teng hehpihna tawh hong dinsak dih vo le. Ka pu nute thum hong om thei suak in, a om thei lo Kawlzang ah Nu Man maw? Nu Hung le Nu Man Kawlzang ah om. Ci in, i vekin ah kim diamdiam thei leng kilunggulh hi napi in, a lang kim bang kiom thei nute unau van zong hin tampi takin a tha ngah ung. In, khua om lian tu laitakin ah ka nupi le ka nu bek, nih bek suak in ah a dangte a sut ah Zangngam Kawlzang lamah a om thei hi cih hong pulak nuam ing ei. Pate unau ci leng inn cin ka pano in a bel pulak in zo ven. Tu teng tawh ai cia. Ka pate unau thum maw? Inn ding ka den a le. Lungdam ei. Tutak ciangin ah, inn cin a bel i pite pute zong a min a pua min a bel kipulak khin tuan uvin, ka papi zi mata. Tu bel nupi ka ci uh sang tu mah pek a ni ka ci uh hi zel in ni zong ci ung. Te, kam siam sei le ung bel ka nupi uh le ka ni uh a kingawm khawm hi maw? Hehpihna tawh ding hen o. Khut beng na tawh mawksak o. I cih mah bangin ah kinginsa om het lo in ah meihsetna ne zing bel ka lungsim ah om ngiumngiu hi napi in, kong din vat takte ka pulak, koi zaw pulak ing cih telpak lo ka hih teng tawh in ah, tun meihsetna hong nungpai leh suak ing in, te sungah zong pulak khelh, meihset khelh, a banban ah, i kipulak khit loh om zenzen le zong dan ciang zong sermon man khit nangawnte hong ngen leh tongin chairman le lamte na hun hong pia leh leu cin cih zong a kingen pha hi tawng hi. Lungdam maw mai maw? Ai mah ve. Tua pen a lem ka panovi zi maw? Nu Niang. Hong ding hen o, khut beng na tawh mawksak ding uh. In, pate i zi lah hi, nu lam pan ah zong ka nute mah hi in, in cin ah ka ni sian ka ni le. Nute unau teng ka cih takte, he lai zong teng ka cih takte ken a ngawm khin e maw? Hin, a min a pua min a kilo ing ci khin leng zong a banban ah a min list kici khial vanglak leng zong i luvai pei buai se in, kithei se. Kita leu cin hong ana mahmah ing in ah hong theisiam un cih, lungdamna pulak kawm in ah tua teng hong pulak suak ngei, lungdam ei. Siama don kong masa hen o. Khut beng na tawh, khut beng na tawh. Hai le i vai teng pen, sung le pu, i tungtuahna, i na kammal soinate ah, kicing tak le, in cia i zak mah bangin ah, i zak ngei loh kammal thukte, ki-itna kammal thukte za hi manin tampi takin ah thupi sa ing. Tua hi manin ah tuni a i kammal sunkhop ki-itnate pen a tawntung a i khoni in ah ki sawmno pen, nu le pate in ah thupha piakna hun khat pia nuam hi manin ah amau tan nih, nu le pa tung panin ah thupha piakna hun hisak ni hiang. A masa in ah thungetna tomno khat nei ing a, thungetna tomno khat i i neih khit ciangin ah thupha piakna hi ing a, amen tawh hi un a zong hi hi. Hong etpi in ah tate teng pai uh. Pa Pau le Ni hong pai uh. Ni Sian pai uh, Ni Sian. Ni Don pai uh. Pu hong pai uh. Tua tengin ah Ni Don e, Ni Don ko lai a. Ni Do e. Thungetna, apna ni ka tong. Ka tanu Don Kop aw, na nu sung pan piangsuah in, na piansuah pan i pan tuni tiang dong kum 20 liak in sung hunte sungah na pa le na nu nong lungkimsak a, na u le na naute na lungkimsak a, melsit u le nau le na lawm le ngualte lungkimsak in hoih takpi in nong nuntakpih manin ka lungdam cihtakin dam ahih manin, tuni pan kipanin ah na nuntak buppi sungah a hong king, a hong kem, a hong khoi dingin ah ahi na nusa din hin kikhom, khan kikhom in na kiuhdam ta hen. No nupa kikalah a hong bawlsei siatna ngalnamkim a kitite sepun hong taisan ta hen. Na sepna, na bawlnate sem pah uh ah lawhting dopahin pitingin mite in ah thupha ngah nupate hong hi ta hen. Ka kam tawh e pu, aw le. Pu Sawm le Don Kop kimo lupna hi ei. Tuna sial ka ta ung ei. Kap hi ta ung ei le. Ya. A sa kap pa na se lei hi ei. A maimai hi ei, a tuk, a tuk ta hi ei. Hi lai ah. Tun a sem ing. A sem ing king ngai ngai ta ung ei. Ai, a pi na soi nom na soi si. Pi soi sak o. Tu bang hi o soi lo bo. Ilo na soi lo bang, na soi lo bang soi suk yo, tu la fung fung a fung fung pi. U le nau, tu le nau teng hi a. Topang Piak tanu, tapa Topang Piak Thawmno. Tuni in ah Zangtui ah sung le pu kiang i hawhna ah, Donnu le Sawmno i kum khat suahna, sial pumte tawh lungdam kohna nei hang in ah, na sem ko u le nau, ngam sung ngam khua na om tek vua ka u ka nau ka tu ka ta teng, sanggamte teng aw. Hi sial in ah ka tute tate le Kawlpi mite tuni hun sem ko, khuasung tuisung lungdam ko biakpiakna a kibawl nang in ah nangma un hi sialte na mit in na mu un la na, na lungsim in na bawl un la na, na phawk nang uh hun tampi Sawmno pen a kisuahpih ung Donnu i puina hang in ah a tungah a mai Sawmno tungah a u ci om nawn lo a, Sawmno nuai ah a nau ci om nawn lo, amah bekbek, amah bekbek ahih manin hi sial tawh, hi sial khawi tawh, Sawmnote tungah kum sawtpi cidam khansau a, tutawi tatawi a Topa'n hong piakna lungdam kohna sial tawh hun nuam ni khat hun Topa'n limci tak le hun nuam tak hong zatsak nangin tuni tu teng ta tengin, tanu tengin na sem silbawl lengin cun hong lengin ah i kipatna hun nuam i kipat nang Topa'n hisak ta hen aw maw, u le naute aw. Na omna tek vua mun tuam ngam tuam panin na en vo maw. Hong phawk ung ei, a om sei teng lungdam ung, a om sei lo teng ka lungleng hong phawk ung. Na na tel tek vo le na sem ko kipatna hi tungah na en tek ta vo, kong soi cing ci lo hang ka u ka naute aw. Na mit in mu tawlte, na beng sa un, na beng un za tawlte. Hun sem tek. Aw, na omna uh pan thungetna tawh mang pan sasak tek vo, ka ute aw, ka naute aw, ka tute aw, ka tate aw. Kei nong soi cing sa zong e. Thu nun sem ko, vai sem ko nuam takin kibawl seh nangin Topa'n ompih nangin u le naute aw, na omna tek uh pan thungetna tawh mang pang tek vo, nangmau nong domtupna, ma nong patna hang un, nong huhna uh, nong kom nong huaina uh, nong lungdampihna tek uh, ka ute ka naute aw, lungdam kohna biakpiak hun nuam takin a kibawl in tuni tawntung Topa'n hun hoih hun nuam hong musakin, awte kiza tawntungin, mel kimu tawntungin, lungdamte a kiko zo tawntungin, aw, ka u ka naute, ka tu ka tate aw, ka kammalte hong sak ung e, na mit muh seih teng un na en vo. Ka awte le ka kammalte kong saknate tungah ka sanggamnu in cing lo tak lopi in, soisiam lopi in kong soinate na beng hong za tek un maw, ute naute. Na omna tek uh pan thupha tam tek a, sun pha zan pha in hun nuam tek zang kim tek tawng ci-in ah lungdam kohna le kamvai sakna tua teng ka awte hong sak ung ei, ute lungdam ei, naute tute tate lungdam ei. Lungdam ei, na an ni pak le o boi, na an ni pak le o. Ni tu tu lang ke ni to sam nong yu. Leitung a vak bangin ka leng a, na vangin ni bang hong tan hiam vang ngai. Melmu cil pan mai, min lau khong luai den e. Nang kei nong mu ding, khim khua bang zing ma le. Inn a laigil kong pia hi hong sang aw. Dawn bang nong tua ni ciang nun nuam a, va bang i leng khawm ding a, mun nih thum tawh. nang ka na duang hek siang. Nang bang ka lungtang hong sung kham mu zo keng. Facebook le online pan ka zonzon hang, mu zo keng e, nang beng mah hong ci ing. Dawn bang nang tua ni ciang nun nuam a, va bang i len khawm ding a, von nih thum tawh lui ciam i lel ding hai bang ngang la veng. Sia ni lum bang sung hen, nang le kei le Jesu tawh ma ciang suan ding. Sihna lo ngal kuamah in khen kei hen aw. Hong sangin ka nuntakna hong pia ing, sim leitung a guak bang hing khawm dingin. Ci-in ci bang kong tel nang na hi. Ka nei lian bel ka lungtang nang kong pia. Nang zong na lungtang hong pia in hong sang ing. Dawn bang nang tua ni ciang nun nuam a, va bang i len khawm ding a, von nih thum tawh lui ciam i lel ding hai bang ngang la veng. Sia ni lum bang sung hen, nang le kei le Jesu tawh ma ciang suan ding. Sihna lo ngal kuamah in khen kei hen aw. Dawn bang nang tua ni ciang nun nuam a, va bang i len khawm ding a, von nih thum tawh lui ciam i lel ding hai bang ngang la veng. Sia ni lum bang sung hen, nang le kei le Jesu tawh ma ciang suan ding. Sihna lo ngal kuamah in khen kei hen aw. Sihna lo ngal kuamah in khen kei hen aw. Sim lei mi zatang lai pan, teci bang kong teel na hi. Mihing itna tui bang kigawm a, haksatna le nopna dahna i tuak zongin thuak khawm ni ngai. Ken zong hong taisan kei ning, nang zong hong taisan ken maw. Tun le zua in gibang khen kei hen, sin le sian in gibang khen kei hen. Sihna lo ngal gibang khen kei ni ngai aw. Cin le tuaiten gibang khen kei hen, sia le tungin gibang khen kei hen. Gibang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw, nang le Jesu tawh ma ciang suan khawm ni. khawng nuih ciam lel khawng sian mangin phat ni. Ina tawh hong nam in ken zong hong nam ning ngai aw. Tun le zua in gibang khen kei hen, zin le sian in gibang khen kei hen. Sihna lo nga gibang khen kei ni ngai aw. Cin le tuaiten gibang khen kei hen, zia le tongin gibang khen kei hen. Gibang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciamsa khawm hi. Lenpi gualte khenna ding sin thu hong lel zo. I bang khen lo ding sin thu tong i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciamsuan ni. Nei le lam gual eng lo ding sian in hong siam hen. Tun le zua in gibang khen kei hen, zin le sian in gibang khen kei hen. Sihna lo nga gibang khen kei ni ngai aw. Khen kei ni ngai. Cin le tuaiten gibang khen kei hen, zia le tongin gibang khen kei hen. Gibang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciangsuan khawm ni. Tun le zua in gibang khen kei hen, zin le sian in gibang khen kei hen. Sihna lo nga gibang khen kei ni ngai aw. Cin le tuaiten gibang khen kei hen, zin le sian in gibang khen kei hen. Gibang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciangsuan khawm ni. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciangsuan khawm ni. Ngai aw nang le Jesu tawh mah ciangsuan khawm ni. Topan cidamna nuam takin ah hi i sun ni hong tuni sawmno le den mu i sun hun le vai tempo mu pakin ah hangin ah hun nuam khuapih tuipihte tawh, pawlpi mite tawh, u le nau teng tawh hunte limci tak le hun nuam takin a bawl siang Topan thupha hong pia ta hen aw. Na siampo ei neihsa khat zong om uh ei. A nite aw, ngangte aw, pite pute aw, ute naute aw, ma nong pat ua, kei zu a thu nging bek ka hi uh hang. Lai khawng. Nang un pite pute ute naute in, na siampo kiting lote nangmah un nong dom to ua, ma nong pang ua, tuni in ah, i khuapih tuipih teng tawh, ka pi ka pu, ka u ka nau, ka tu ka ta teng tawh, i sun ni hong tuni hun nuam a la sei hong Topan i omna pekah i cidamsakin, mel kimu in, aw kiza in, hih bangte pen mailamah kum sawtpi sawmnote lawmta zong khan tulin tawi ka tawi in Pasian in cidamna nopsak khan tawh mamul mamna hong piakna na omna tek uh pan ute naute, pite pute, nite ngangte aw, thungetna tawh ma hong pang ngongho tek ko, i neihsa khat zong om ve, nangmah uh tek mah in ma nong dom man un, ma nong am pan nong dim tek man un ah, ei a thunging bek hi a, a zong a ma hong pan a, vai sem pawh hawmsak i U le nau, pi le pu, ni le ngangte tawh ci uh kei lungdam ngaungau vung ei, lungdam. Tu na nung a pen hong meiset dih. Tu na lia an ci tawh Mangpan sak tek vo, u te nau te zia. Zia leisan a, a ni nuam sia ni ei, leisan pan hong kal te. Ciang hi a sak a. Ciang hi sa ek a. Sa ek men tam hi. A pasang lu, pen nupa. A pasal, a pa, a pa te dong, a nu, ka nau sian, hong kal te, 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 bang te hi, hong kal ka ni, hong kal te mi nang diau le. Leisan a, a ni nuam. A ni pi ngeungau hi na, amah zong, tate, tute, ni nei se ding a, pa khat nei sun, ni pai bang a, Topa i pai bang a, kawm sak. Ka lungdam mahmah ing, ka pumpi, ka vak zawh na luang, nuam ngeungau ing ci na, amau te ni san pa ni, a ni pian le, a ni, hong kal hi he le, a pan le te teng zong. Ina, sep, sep bawl, sep bang, sep ina, nuam, sep ina, sem le, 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 ka lungdam mahmah ei. Nau te ina, nau te sep, sep, sep teng. Tun, sepna bawlna te ka ci tuam in huan sak huan sang a, dom le kung a, tanu tapate na sem in tek liai liai ei. Tu pen, nong mu ciang, na mitsa un, ba bawl tawh te. Kei bel si tui luluan hong nak nawn hong ei. Si tui luluan hong a, hun hoih lo te, a bawl i hih loh nang na. Topa'n thupha kong honsakna hi ta hen aw. Sanggamte, tute, tate. Ya, a ni, leisan a a ni ngai. Tun, lo yong, ya, ngan lam a ka ho le, tun a kal lian. Leisan a a ni ngai te nupa. Nupa, nupa, vai sem ko vai ko. Ni te teng, ngang te teng, pi te teng, pu te teng in vai kuak sem ko ong la ina, ni min tawl in, pan ma bang, pan liai liai te kei. Kei yu bel. Kei yu in tek pan bel, a min pu bek hiu mei, tu teng tate aw. Kei yu sep se, kei yu ngel se. Kei yu vaihawm se khat zong om ve, va hong piaute, na u na naute uh. Pite, pute, tute, taten va hong piaute, u na nauten va hong piaute, lungdam mahmah, lungdam mahmah ung ci na, lungdam ung ko vi na, hi hunte, na et se uh ciang ina, nong phawkna uh le, na mit bo nong muhna teng uh. Na lungsim so, na lungsim bo phawk in ciamteh in, mel in ong mu ta vo u te nau te, ka taklam khut tawh ong no sia ci nge. Mu vive, ama ong dom to vive, lungdam nge. Sun phatek tawh nge, zan phatek tawh nge maw, u te nau te, pi te, pu te, pu te, ta te maw. Ci hia pu. Ye le. Ci ngo zong, nang ma hoi si se na beh la pu no. Aw le, aw le, aw le. Ka lungdam ci maw ka u te. Kal mahmah hang e. Fa bang leng ding i, leitung buppi kim kawsong. Nang bangzah a hoih a pal sin leitung mu kei ning. Leitung buppi gelin Adam mu piang kik phial zong. Hi za liang a ngai bang sin leitung a mu kei ning. Nang lai taktak le bang za zia sawm kei ning. Sin leitung a mu liam liam, mu bang kong ngai lian uh, I love you, why can't I without you? U ken nong ngai, u ken nong it ing, nong itna sang kei itna lian zaw. Itna masuan in, a niam zaw kei tuni. Pham nai lo bang hi bang ken lo ning siang siang he. Sun le zan ahi zong ki sai lo in ka oi ci ngei lo hi. Kong itna hi. Tui thupi kan tanin, mual sang dawn ah ka om zong, hih bangzah liang itna sim leitung ah mi kei. Sia nong piaksa kha le kha ki-itna tawh a tawntung in ka ngai no hong i semsak in aw. Topa nong piak letsong kha le kha ki-it theihna ka zat kel lo nangin ka u bek hong i semsak aw.